Molweni. Ngenani? Ewe, ninjani? Hayi, sikhona. Kumnandi kakhulu ukunibona. Le inkosikazi yam, uSarah. Molo Sarah, ndiyavuya kakhulu ukwazi. Lo ngumyeni wam, uPeter. Ndiyavuya ukunazi. Nathi siyavuya ukunazi. Namkelekile ekhayeni lethu. Lo ngunyana wethu. Molo mntwanam. Ngubani igama lakho? NdinguDavid. Uyafunda, David. Ewe, ndifunda eGrove. Ufunda phi ukuthetha isiXhosa? Ndisifunda esikolweni, mhlekazi. Molweni, ngenani. Hey everyone, come in, come in. Ewe, ninjani. Hi, how are you guys? Hi, sikhona. No, we are here. Kumnandi kakhulu ukunibona. It is very nice to see you guys. Le yinkosikazi yam, uSarah. This is my wife, Sarah. So this le for nouns that start with E. And then inkosikazi is the wife. So le yinkosikazi, this is my wife, yam, of me, uSarah. Molo Sarah, ndiyavuya kakhulu ukukwazi. Hi Sarah, I am very glad to meet you, to know you. Lo ngumyeni wam uPeter. This is my husband, Peter. So umyeni is husband, and we have lo ngu because it's a noun from the class for people and not le yinkosikazi because that would be the E class. This is my wife and this is my husband. Lo ngumyeni wam. Ndiyavuya ukunazi. I am happy to meet you guys. Nati siyavuya ukunazi. Also us, Nati. We are happy to meet you or to know you. Namkelekile, welcome, plural, ekhayeni lethu, in our home. Lo ngunyana wetu, this is our son. Unyana is the son. Molo mtwanam, hello child, literally my child. Mtwana wam, which gets shortened to mtwanam. Ngubani igama lakho, what is your name? Ndingu David, I am David. Uyafunda, David? Do you study or do you go to school, David? Ewe, ndifunda eGrove. Yes, I go to Grove. Ufundapi ukuthetha isiXhosa. Where do you learn to speak Xhosa? Ndisifunda esikolweni. I learn it in the school, mhlekazi, sir or mister.